Kuku kukuru. Kuku kukuru. Oi. Kuku kukuru. Dek ada. Kuku. Kuku. Kok lah minum-minum nan ndak jaleh tu. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Alu sajo, tahu bini tagak siko ko lah. Aneh, ruyak. Taik muncuang. Ah, kopi dulu lah. Susu lah dulu. Oi! Habis tak? Deh, kopi lah 5 ari tu dah. Kan asa minum se. Kanai dah beko dah. Iyo, bari balatak siko lamak raso. Lah sini latak di bawah tu, di ateh urang malatak dah baa doh. Kalau basiangan neh. Eh, alah, awak. Elok-elok lah kalau minum. Dibaok lah ka balakang, latak situ, eh. Kerja kau tu udah tadi. Indak lah batutuik dah tu, kok batutuik jadi jo lah dah minum dah. Aku ndak do doh. Bari lamak kopi. Hai, lamak lah 5 ari tu, man. Talah cicik cacak gai dalam tu, tu. Ya, iyo lamak serius. Aji lah raso kopi, ah, tu. Pakai-pakai an mau. Pakai-pakai, pakai-pakai. Alah, manih, kan mancik bagai dalam tu, entahlah. Aduh, mancik mah lamak kopi, lamak kopi. Eh. Serius. Danganlah bini tu mangecek, ijan asa sanonoh se. Deh, lamak kopi, piak udah sadang auih, sudah minum, dah baa bagai, dah ka baa bagai tu. Astagfirullah. Lah buek cek lai lah. Yo, kalau mintak buekan jadi buek-buekan, iko ndak ko minum sembarang minum, latak di bawah lo. Urang malangkah-langkah ge jalan di siko. Elok-elok lah, bisuak jan model tu jo lai ndak. Eh, ndak, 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 ndak. Mintak buekan lo, den buekan nyo. Tu, tu. Masa asa ka manonoh se, kanai beko, kanai, Yo, dah lamak. Sikis tu beko. Cek kopi lah 5 ari. Sembarang-sembarang raso kopi sahari. Sajuak raso. Eh. Yo, piak asa latak jo, cuci kali langsuang. Aduh. Tok. Wes, ayo lah. Onde, ndak ado nan pemula baru tu, Tok. Kalah taruih, nan malacik taruih, buruang dia dulu dah. Ah, lamah nah buruang dah. Itulah, main apo lah, Tok. Pas urang ado gitu lah nyo. Ko, ko ado ko. Tu. Lah pernah cubo ko. Lalu ni tu lah. Ko? Oh, ayo, pai ko. Ko kalau yang ko, ko bakukuak nyo buruang ko. Ah, ko bakicau taruih nyo. Kicau taruih tu. Kicau, kicau. Kicau taruih ko. Eh. Rancak kicau ko. Ah, ma apo nyo? Engko rancak nak. Itu sih lah. Ya. Di ma, di ma tadi buruang ni? Ya, di balakang apo tu, rumah Datuak Muluih tu. Situ ini lah. Wah, ko ganas ko mah, pai ko ramuan ni, dari apo ge ko? Dari lipasan ge dalam ko. Anak kuncik. Ah. Duo dalam. Anak kuncik ya tu. Yo, yang ubung-ubung tu anu mau. Oh, cebong, cebong, cebong tu. Ah, tu. Talua-talua itu tu. Talua keong. Oh, mantap ni, mantap. Mantap tu buruang. Ko ramuan. Mantap ko, cubolah. Ko paten ko yang kicau tadi ko yo. Yang kicau kan kukuak. Anak itu dah, Tok. Caliak lah buruang dah dulu lah. Ah, di ma, Kemah? Ko di rumah dah. Kontak lu lah. Ya, tinggal saya siko lu. Ah, buruang mamurai tu, ya, tinggal siko lu. Lah, aman kan? Aman, urang nak ado apo. Urang nak siko. Kemah tu. Parak, latiah badan ni parak ni. Ah, wah, sia lah ko. Wah. Dulu cik dulu. Oh, iya, ya. Tes suak dulu tu. Aku. Wih, baliklah. Habis. Sial. Aku. Au. Oh, payu, payu. Weh, ko gawat mah, Tok. Iyo tu Itulah masalah awak ko, nak. Campan lah eksperimen dulu tu. Awak dituduah urang tu. Apo? Ado nangka kan? Oh, banyak pokoknyo. Yo, yo, buang lah luto tu, bah, gawat tu mah, ini, udah itu, ini tu ah. Marah-marah kicau tu mah tu. Ah, cari aman lah, hilang lah. Hilang lah lu. Nak iyo lah jual. Bah, tu kecek urang ko. Gaduh sih. Kuku kukuru. Kuku kukuru. Oi. Kuku kukuru. Dek ada. Kuku. Kuku. Ko lah minum-minum nan ndak jaleh lo ko. Dah. Onde, dek alah ko, ande. Kan lah den kecekan, jan no, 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 no jo aia urang.